Kedamtang Jakhong niphai 28 arni Baithalangso Serdihun Aklam along Kronjang Chingrum Amei ahin pen patirpi ponsi Teron akur atum ning isi kedo nangji lapen kachinghon thekji aphan cheroktok amei kangni. Bangso amei along Kronjang Chingrum Ameiphu Ruponsing Teron kacharipon amei along MLA Rupsing Teron kachetongdun lapen Teron artu pen Rongchecho Lindok setame bangso cheroktok amei along chetongdun. Cheroktok amei along kevangji Jitia chiklo niphai 29 arni Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall along Kronjang Chingrum Tiripi Amei keseng ponji aphan cheparai pon. Teron Chingrum Amei ahin pen kachingrum abangke jasemet Teron akur angbong ning isi mate kachirintiji lapen Teron akur hijan angbong kachinghon thekji aphan chethan chimum ponlo pusi ningje ponthu. Teron Chingrum Amei, Nilip Chinthong pu ta pu nanglo. Lapen Kronjang Chingrum Amei, Nilip Chinthong pu ta pu nanglo. Kronjang Chingrum Amei abangke, labangke isi a-banner alongsi do nangpo. Laso kedoji aphai abangke non kevangji, ke Diphu alongsi. Labangke Karbi Anglong along, Karbi Anglong along dak Rongkhang pulo kintu Amri punon, Nilip Long Nungbajo punon, Soteng Dhata punon, Hoimeri punon, Sunak, Lapuan, dak kedo a-Teron atum aphan si isi Central Committee isi kapedoji aphansi, Ajak kiting klui pensi kepathik ponlo. Ladak Serdihun Aklam Baithalangso along pini 28 Jakhong chiklo ladak meipi pedoji. Labangso meipi abangke jasemet ardi abangke Teron kachingrum Nilip Nihang lapen ke Chinthong Rongkhang Serongthom anparta Nilip Nihang lo. Lapen anparta Sonitpur, lapen Arunachal, Meghalaya, la kadokave akemang pensi pini abangke chingrum ponlo. Lasi pini mei along athepi alam abangke pini nelitum labangso mei ke kepha pon lapen ardi pipon abangke lahelo. Teron hejang, Teron, tangte Teron, dak Teron lo kumthrok angbong kachingrinti, mate kachingri, a-unity. Laso kapedo thekji aphansi pini itum awareness meeting pu asonlo, itum chethan chepore amei padolo, lapen pini Biswanath Chariali pen nangchetonglo, lapen ke Nilip Nihang pen ta nangchetonglo, Volongkom Aji pen nangchetonglo, Kuni pen nangchetonglo, lapen lason athak penang an ning arlo alam, Teron hejang angbong ning arlo kachinghon seroi alam nelitum penang chethan ponlo. Lapen jasemet abangke non kevangji Jitia chiklo 29 abangsi Tiripi Amei kangni ponpo. Labangso Tiripi Amei along pensi Teron kachingrum mate Kronjang Amei pusi pini mei along chepai ponlo, Kronjang Amei Tiripi Amei seng ponpo. Labangso seng pondet aphi pen pulote nelitum Longri Amei, Havar Amei seng ponpo. Lapen det pulo tangte Hong Nokbe alam, lapen ke Teron rongsopo alam, lapen kosonsi keplang kethi, lapen quota alam, nelitum chingki ponpo, chingvai ponpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.